acá y acá también. Aquí está, listo. Ya que está a punto de un charquito, ya. Le meto ahí la varilla. Y ya se hizo un charquito. Entonces yo voy derritiendo la varillita. En ese charquito, no sé si alcanzan a ver el líquido. Sí, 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 se ve. Entonces yo voy depositando ahí. Si yo quiero un cordón más extendido, pues lo abro más, ¿no? Sí. Lo voy abriendo más. Y veamos la diferencia del inicio al final. Sí, ahorita lo van a intentar.